pepani chifukwa choyamba mochedwa kamba ka zovuta zina. Ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Talson Kamalata. Kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 nga njira imodzi yokondwerera nyengo ya Krismasi. Gulu lokhudzidwa la atsogoleri a mipingo osiyanasiyana lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti adzipewa kulankhula mawu omwe angadzetse mpungwepungwe pakati pa anthu mdziko muno. Ndipo mulipoti lathu lapadera tikuyang'ana zamene alimi akuvutikira kupeza yankho lomwe liwathandize yomwe angadzale mbewu zawo potengera ndi kusintha kwa nyengo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakhululukira akaidi 22 mnyengo ino ya chikondwerero cha Krismasi. Zambiri mulipotiri. Monga momwe Yesaya 5:14 akulosera pazakubwera kwa Mesiya kudzamasula akaidi onse, chikondwerero cha chaka chino chakubadwa kwa Yesu Khristu chamasula akaidi 22 amene anali mndende kugwira ukaidi. President Chakwera pogwiritsa ntchito mphamvu zomwe akupatsidwa mu gawo 82 ndime ya 2 ya malamulo a dziko lino komanso ndime 111 ya malamulo a ndende wakhululukira akaidiwa pokondwerera Khrisimasi. Chikalata chimene chasayinidwa ndi mlembi wa chitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni chati akaidi omwe akhululukidwawo ndi amene akwaniritsa zofunikira pa ndondomeko yopereka chikhululukiro kwa akaidi omwe anapezeka olakwa komanso aonetsa kusinthika kwa makhalidwe mu ukaidi wawo. Chikalatachi chatinso President wapereka chikhululukiro kwa akaidi ena powachepetsera chilango chawo ndi miyezi 6 ngati njira yachifundo komanso yochepetsera kuchulukana mu ndende za mdziko muno. Akaidi amene akhululukidwawo ndi amene akwaniritsa zofunikira za ndondomeko yopereka chikhululukiro kwa akaidi ndipo aonetsa makhalidwe abwino pamene akugwira ukaidi. Mabanja oposa 3,000 amboma la Neno alandira ndalama zokwana 210,000 kwacha banja lililonse mu programu ya Mtukula Pakhomo. Ndalamayi ndioti agwiritsire ntchito yogulira chakudya m'makomo mwawo kwa miyezi 3 ikubwerayi. Zambiri mulipotiri. Neno ndi limodzi mwa maboma omwe anthu akhuzidwa ndi vuto la njala. Potsatira kukhuzidwaku, boma kudzera ku nthambi yoona zosamalira anthu m'boma la Neno lapereka ndalama zokwana 210,000 kwacha ku banja lililonse kuti ziwathandize kugula chakudya komanso zinthu zina zofunika pa khomo. Mayi Nelia Sambode ochokera mmuzi wa Zomodya mfumu yayikulu Mlauli ndi mmodzi mwa anthu omwe akhuzidwa kwambiri ndi vuto la njala. Koma chimwemwe chinadzala tsaya Mayi Sambode atamva kuti dzina lawo layitanidwa pa mndandanda wa anthu oti alandire nawo ndalama za Mtukula Pakhomo. Ine ndakondwatu kwambiri ndikuthokozaso kwa basi chifukwa chakudya ndachipeza, ndinalibe chakudya. Inetu mawu opita kubomako mukangondithokozera kuti zikomo kwambiri magwira ntchito. Mayi takampeza mayi wina odandaula koopsa ovutika, koma amene mwantero masiku awiri akhala akutani akusangalala. Mkulu mu ofesi yoona zosamalira anthu mu nduna wa zosamalira anthu a Gilbert Kaponda ati boma lapereka ndalamayi kuti ithandize kuchepesa umphawi, kunyentchera komanso kuthana ndi njala. Christmas sinabwere kunena kuti chilichonse chite, koma tingosangalala chifukwa tili ndi zochita pasogolopa. Kusogoloko kuli ma school fees. Minda simukuoneka bwino achimwene, kuneno kuno kuli chiopsezo chachikulu, minda simuli bwino, mbewu zikupyerera. Ndeti pamene akulandira ndalama izi alingalirenso kuti kodi munda mvula Mulungu akatipasa abwerera bwanji ndi mbewu zina. Malinga ndi Akaponda, mabanja omwe alandira ndalamayi salandira nawo chimanga chaulere chomwe nthambi yoona za ngozi zogwa mwazizizi ya Dodma ikupereka, kamba kuti ndalamayi awapatsa kuti agulire chakudya cha miyezi 3 ikubwerayi.
mulipoti lathu lapadera tikuyang'ana zamene alimi avutikira kupeza yankho lomwe lingawathandize nthawi yomwe angadzale mbewu zawo potengera ndi kusintha kwa nyengo. Pa tsiku la Krismasi zambiri mulipotiri. Zoona kuti yankho loti alimi adzale liti likukhala lovuta kwambiri kuliyankha komanso kudziwa kuti nkudzala liti. Alimi ambiri masiku ano akudziwa bwino za mbewu yodzala kamba kafukufuku wa nthaka komanso kutengera ndi nzeru za makolo pa nyengo imene imakhala ikuchitika kumadera kumene iwo ali. Mudzi wa Chipindu omwe uli pansi pa Grove Village Headman Ganya 3 boma la Nchewu zaka 10 zapitazo mchaka cha 2014 ndinakumana ndi bambo yawa akanyemba omwe anamwalira akuzula chimanga chawo kamba kakuti chinali chitawuma ndi mphamvu yakuwala kwa dzuwa pa nthawiyo. Iwo anandiwuza kuti chanzeru chinali kuzula ndi kudzalanso china. Our early planting would benefit to our yield. Unfortunately, we have lost everything and the maize. Tsono zaka 10 tsopano zitachitika izi zinthu sizili bwino ndipo zikunka koyipira ndithu. Alimi ambiri amene amaganiza kuti mvula inakwanira podzala ndithu anakaponya mbewu yawo mu nthaka ndipo ina inatuluka mu nthaka kumene. Koma pano nkhani imene ikumanga nthenje pazokambirana zawo ndi zakuti kodi mvula ina ibweranso liti yoti itsitsimutse mmera umene wambiri wauma kwambiri. Bambo Falson Ngozo omwe pa tsiku la Krismasi amayenera kumasangalala zakubadwa kwa Yesu Khristu anali ndi nkhawa kuti chakudya cha chaka chamawa chikuchokera kuti ngati mvula sibwera posachedwapa. Talakwayamba tinatalaja mu Okutobala ndoti chimene chaguluka tataso cha November lamu chimene chaguluka panoposa November tatala kawiri. Nawonso Mai Joyce Lindeire anadzala mbewu ya chimanga sabata ziwiri zapitazo pa munda wawo wa mahekta 8 ndipo mbewu yawo ya chimangayi anayigula ku misika yovomerezeka. Koma pa tsikuli pa 25 December nkuti ndi mmera umodzi womwe usakuoneka. Iwo akudana nkhawa ngati umoyo wina uliwonse ulipo pansi pa nthaka kutengera kuti mbewu yambiri ya chimanga akayifukula ndi yofufuma kusonyeza kuti yasanduka chimera kote kuti singamerenso. Tinadzala ndithu mvula itagwa. Tati within a week mvula itani chimanga chathu chimera. Koma timati tikabwera tifukule ndithu chimanga chinangofufuma ndi ng'amba imene yabwera pakati 3 weeks 4 weeks basi chimanga chonse changofufuma ndi kuuma. Koma ndithu chinayamba ndithu kumera koma chinakanika kuti chituluke chifukwa chakuti kunalibe mvula ina. Oti ikanakhala kuti ng'amba inali ya 2 weeks munda musemu bwezi muli chimanga. Koma taonani apapa palibe hope ina iliyonse, palibe chembekezo china chilichonse. Apapa basi pongofunika kuti tiguleso mbewu ina tidzale. Etu ndithu ndezili kuno Nchewu mavuto kwa basi situdzoti tilowera kuti ndipo tiuza ndani. Katswiri osunga mbiri yakusintha kwa nyengo Professor Sosten Chiota zaka 10 zapitazo pamene anaona bambo Malemu Kanyemba akuzula chimanga anandiuza kuti zotsatira zakusintha kwa nyengo zidziwoneka chonchi. I think damaged by livestock because I think it stood out as the only green place in this area. So these are the challenges that farmers have. I think integrating indigenous knowledge as well as scientific knowledge, it makes decision making very difficult, and sometimes they take. Kupyerera kwa mmera madera ambiri mdziko muno kwakhudza mbewu zambiri zimene zimakwanitsa kupirira kutentha ngati mapira komanso mchewere. Komabe zopatsa chidwi ndi chiyembekezo ndi chakuti alimi ambiri akutsatira mauthenga amene azanyengo akumatulutsa zosonyeza mene nyengo ikhalire zimene zikusiyana ndi kale pamene anthu ambiri alimi sankalabadira za mauthengawa.
malo mwankhani ndine Emmanuel Thuwala. bungwe la Organization for Sustainable Socio-Economic Development Initiative OSED aliyamikira akamba kuthandiza boma potukula ntchito za maphunziro mkulu za maphunziro ku konsolo ya boma la Lilongwe komanso phungu dera la Lilongwe kumpoto cha Kuzambwe Mphatso Boti phiri ayamika bungweli pomwe amapereka mdadada wa sukulu pa sukulu ya primary ya Lundu dera la Kabudula mboma la Lilongwe. Austin Fukula walemba ripoti ili. Sukulu iyi yomwe anayimanga 2015 ndipo imathera standard yachinayi tsopano izipereka maphunziro mpaka a 8 chifukwa cha mdadada wa makalasi omwe amanga pa sukulupo. Mkulu wa za maphunziro ku konsolo ya boma la Lilongwe a Sofia Ntiko wati ali ndi chiyembekezo kuti ophunzira pa sukulu ya Lundu asilimbikira poona kuti malo omwe aziphunzirira ndi abwino. Ene itithandiza kwambiri chifukwa maphunziro kuti alandiridwe maphunziro abwino pamafunika ana akhale mabloko abwino ndipo taona OSED ikutipatsa bloko imene ndi bloko yokongola ya makono komanso atikira ingakhale madeski amene ana adzikhalamo. Izi zithandizira kuti maphunziro pa sukulu ino apite patsogolo. Naye phungu wa dera la Lilongwe Northwest Mphatso Boti phiri ndosangalala kamba kachitukukochi chomwe bungwe la OSED lapereka. Ndi mphatso yayikulu ya Christmas imene a OSED kudzera ku funding yochokera ku Child Fund Korea atipangira kuno. Kunali mavuto akulu mukhoza kuona mablock amene amagwiritsidwa ntchito kalewa kuti sanali abwino kwenikweni amapereka chiopsezo ngakhale kwa wana. Wapampando wa bungwe la OSED a Esau Mwendo phiri wati mwazina amanga midadada 12 nyumba za aphunzitsi zoposera 10 kuyika magetsi amphamvu ya dzuwa msukulu zitatu ndi kupereka zipangizo zophunzitsira kudzera mu ntchito ya Ndimpatse yomwe akuyigwira mdera la Mfumu Kabudula kwa zaka zisanu. Mablock amene tamanga kuno aposa 12 womangidwa masukulu osiyanasiyana. Pano tili pa Lundu pano imene inali senta ya Nkombaphala pano tili koma chifukwa cha ntchito ndi chidwi cha akudera kuno yachoka pa Nkombaphala pano pa ndi full primary school. Pali chiyembekezo choti ntchito ya Ndimpatse yomwe ikutha chaka chamawa ilandiranso thandizo lina ku thumba la Child Fund Korea kwa zaka zina zisanu kuti ophunzira samayende mitunda yayitali komanso azipeza maphunziro apamwamba. Austin Fukula, NBC Lilongwe. Akhristu pa dziko lonse lapansi akupitiriza kuchita chikondwerero cha Christmas pomwe lero ndi tsiku lomwe limatchedwa Boxing Day mchingerezi. Mwambo tsikuli udayamba ku Britain pafupifupi zaka 2000 zapitazo mulamuliro wa mfumukazi Victoria ndipo kupitirabe pa dziko lapansi. Pa tsikuli anthu amapereka mphatso, ndalama kapena zinthu kwa anthu omwe amapereka chithandizo chaka chonse. Ndi tsiku lodzipereka kuthandiza anthu omwe ndochepekedwa komanso tsiku loti mawanja ayitane anzawo kuti adzasangalale ndi chakudya chopangidwa kuchokera kuzotsatira za tsiku la Krismasi. Tsikuli limadziwikanso chifukwa cha malonda a Krismasi omwe amagulitsidwa pa mtengo otsika. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Tauson Kamalata. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 ngati chikondwerero cha Krismasi. Gulu lokhudzidwa la atsogoleri a mipingo osiyanasiyana lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti azipewa kulankhula mawu omwe angadzetse mpungwepungwe pakati pa anthu mdziko muno. Ndipo MBC kuyang'ana zamene alimi akuvutikira kupeza yankho lomwe liwathandize nthawi yomwe angadzale mbewu zawo potengera ndi kusintha kwa nyengo. Give a little
Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko, muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana, zija zikulu amati zisanu, muzipeza kuno. Kumaiko kwina kulibe. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Khonsolo ya mboma la Rumpi yati kuyamikira ndi kupereka mphoto kwa anthu odzipereka pa ntchito kungathandize kukweza ntchito zachitukuko m'makhonsolo. Wapampando wa khonsolo ya mbomali Ahape Chirambo wanena izi mbomali pamwambo opereka mphoto kwa anthu omwe agwira bwino ntchito mu chaka cha 2024. Musase Cheyo wadza ndi ripoti. Wapampando wa khonsolo ya boma la Rumpi Ahape Chirambo wati anthu monga mafumu, alangizi a zaumoyo, otolera misonkho ndi ena amatenga gawo lalikulu la ntchito za makhonsolo kotero mpofunika kuwayamikira. Mmene tikukhala nawo anthu athu amene akugwira ntchito mboma tizalimbikisa kuti ubale uzikhala wabwino. Chiwe chingapangitsa kuti agwire ntchito bwino. Mkulu wa bungwe la Life Concern Peter Gondwe anati mwachitsanzo mafumu amakhazikitsa malamulo apadera othandiza kuti zinthu ziziyenda bwino m'magawo osiyana-siyana monga la maphunziro. Akugwira ntchito yaikulu kwambiri kulimbikitsa maphunziro, kumabwezesa ana kuchoka ku mabanja asungwana abwerese ku sukulu, komanso kubweretsa mabairo osiyana-siyana malamulo ang'ono m'mizi. Zimene tikuona kuti zofunikira kwambiri zoti walimbikitsa nawonso mafumu azipanganso nawonso mpikisano. Nanso chaka chamawa ndikalandira. Ku nthambi ya zamaphunziro m'bomalo mphoto yaikulu yapita ku zoni ya Katowo yomwe yaposa madera onse ndipo a Philip Mwale ndi mlangizi wa zamaphunziro mderaro. Almost everything is by number one. Monga pass rate, 100% pass rate. Ana ambiri apita kuma boarding, ana ambiri asankhidwa apita ku CDSS, komanso stakeholders involvement iso by number one. Kumbali ya zaumoyo, chipatala cha Mwazisi chalandira mphoto pogwira bwino ntchito kuposa zipatala zonse m'bomalo, ndipo mphoto zina zinali zokhuza alangizi a zaulimi, otolera misonkho ya khonsolo ndi ena. Musase Cheyo, MBC, Rumpi. Bungwe la atolankhani la Blantyre Press Club lapempha kuti pakhale kampeni yokhudza mfundo za chisankho cha chaka chamawa potsindika kuti njira yotereyi ndiyofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Mtsogoleri wa Blantyre Press Club Luke Chimwaza ndi wanena izi pambali pa msonkhano pa chaka wa bungweli omwe uchitike mawa kumulanje. Iwo afotokoza. Zona dife ngati bungwe la atolankhani tili ndi msonkhano wakulu wa pachaka umene uchitike lachisanu pa 27 December 2024 ndipo kachitikira ku Nalipiri kumulanje. Msonkhano umenewu ukabweretsa pamodzi osati atolankhani okha chigawo cha kumwera komanso kummawa komanso nthambi zosiyana-siyana zimene zimatenga mbali pa nkhani ya chisankho. Tsiku limene la AGM tapempha nthambi zimenezo kuti tikumane nazo, ticheze nawo, tikambirane tione tipita bwanji tsogolo. Poyamba tikakhala ndi kusayinirana kapena kupanga mgwirizano ndi mabungwe awiri, bungwe la Makoda komanso bungwe la NICE. Mabungwe amene angofunika kwambiri pa nkhani ya chisankho. Ena amapanga za anthu amaulumalo osiyana-siyana, ena amapanga zophunzitsa anthu. Tikasayinirana nawo mgwirizano oti tigwira bwanji ntchito. Pa nthawi yomweyonso
tikukapita mkatikati kukambirana nkhani za chisankho kuti ife atolankhani tigwira ntchito bwanji. Ndiye tayitana bungwe loyendetsa chisankho AMEC kuti akatikumbutse malamulo achisankho kuti amene kuti adzenda motani. Ndipo akafotokoza AMEC tayitananso zipani zosiyanasiyana za ndale zimene zili mdziko muno. Tinayitana zipani pafupi zonse zimene mdziko muno, koma zipani pafupi 7 zisanu ndi ziwiri zimene zaonetsa chidwi kuti zibwera. Ndipo zipani zimene zizi tikuyembeza kuti zikabwera zidzatifotokozere kuti nkhati zipani za ndale zayika njira zanji zoonetsetsa kuti chisankho cha chaka chamawa chidzakhale chabata cha mtendere komanso chokomera wina aliyense. Komanso pa nthawi yomweyo iwo ngati chipani ayika njira zanji kuonetsetsa kuti ntchito yokopa anthu ikhale yogwiritsa ntchito mfundo osati zina zilizonse zimene zimakwitsa anthu amene akuyenera kudzavota pa chisankho chimenechi. Bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF lati mpofunika kuti mgwirizano pakati pa nthambi za boma ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno upitirire kuti ngozi zapamsewu zomwe zimachuluka nyengo ya zisangalalo zichepe. Mkulu wa bungweli Joel Jele afotokoza zambiri. Nkhani yakenso yangokhala yomwemwe kuti tikumapitabe kukawuza kufunikira kuti iwo akabasa amene akupanga mabizinesi akabasa azisatira ndondomekoso zapansewu. Mwachisanzo kuvala helmet sitisiya kunena mawu amene wawa chifukwa tikudziwa kuti umenewo ndiye munkhwala kapena kuti mankhwala kunena kuti ngozi zija zipeweke, komanso azivala zovala zoonekera patali. Tinenenso apa kunena kuti munyengo ya Christmas imeneyi tapanga ubale ndi Malawi Police Service komanso tonse pamodzi ndi DRTSS ena kulowera uku ena kulowera uku ndiyeni akenso ama association akabazawa kumwera pakati kuno kumpoto kumene mauthengawa akuyenda ndithu kunena kuti akabaza aina nawonso azisatira malamulo. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 ngati chikondwerero cha Christmas. Gulu lokhudzidwa ndi atsogoleri a mipingo osiyanasiyana lapempha atsogoleri a zipembedzo kuti azipewa kulankhula mawu omwe angadzetse mpungwepungwe pakati pa anthu mdziko muno. Ndipo mulipota padera MBC ikuyang'ana mmene alimi akuvutikira kupeza yankho lomwe lingawathandize nthawi yomwe angadzale mbewu zawo potengera ndi kusintha kwa nyengo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Ndipo madzulo ano mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Tarson Kamalata tikufunirani chuti cha Christmas komanso chaka chatsopano chopambana. Lilongwe Technical College is inviting the general public to enroll